Anibulise bangcwele ngelihle igama likaYesu Kristu. Namhlanje ngenkosi ngamsikelela kumakhaya ngamakhaya. Ngicela sifunde incwadi yeBhayibhile pha kuMathewu 24. Ihamba kanje, sizoqala phana ku-verse 1 ku-verse 2. Xa uYesu wayephuma endlini kaThixo, bafika abafundi bakhe bambonisa isakhiwo sendlu leyo. Waphendula wathi kubo, "Niyazibona zonke ezi zinto? Ndithi imini kuni akusayi kusala litye phezu kwelinye apha lingasayi kudilizwa." Yangenkosi ingasikelela ukufunda kwezwi layo. Bangcwele, uYesu ufika uYesu kudunyiswa etempileni, wahamba wayohlala ngasika ungena bangcwele ke uYesu uthi ethe bayenzekayo hlala ngasendlini kaThixo athi nawo abafundi bakhe bayamlandela, kumlandela akale aphume ngaphandle ahambe. Uhamba kwakhe ithi incwadi yeBhayibhile wahamba wayohlala ngasese. Bangcwele ngifuna ukunixelela namhlanje ukuthi uthe ebeni bayohlala ngasese wafike wathandaza. Nawo abafundi bakhe bayamlandela, kumlandela kwakhe abafike bambuze, "Kumkani kwenzeka ntoni? Kungani na ungangeni ngaphakathi kwesakhiwo? Uyasibona uba sihle kangakanani?" Athi uYesu, "Niyazibona ezi zinto nindikhombisa zona ezi? Akusayi kusala litye phezu kwelinye lingasekho." Uyabona ke bangcwele, namhlanje ndithi andimxelele, it doesn't matter even if singaqhayisa ngento zomhlaba. Ithi incwadi yeBhayibhile, "Funani itanci ubukumkani bamazulu, zonke ezinye izinto zokulandela." Akukhathaliseki noba ungazifumana iintsikelelo zomhlaba, kodwa uThixo ndekho. Akho litye losala phezu kwelinye lingasekho. Abantu bayaqhayisa kule mihla yanamhlanje, baqhayisa ngezinto zabo abazifumene, baqhayisa ngobutyebi. Kodwa incwadi yeBhayibhile ixela namhlanje ukuthi akho litye liyosala phezu kwelinye lingasekho. If uThixo akekho ngaphakathi kwakho, that's all we need. We don't need money, we don't need ubutyebi, ngoba bona buyaphelelwa. Even now imali ayisenaveli, sihleli ezindlini asikwazi nokuthenga izinto because imali ayisenaveli, ngoba ayikwazi ukusithethelela kwizinto esidibana nazo. Even if noba ungayimiliyoneri ungayibhiliyoneri, kodwa imali asoze yakuthethelela. Munye umthetheleli nguThixo. Ethi incwadi yeBhayibhile, munye umlawuleli phakathi koThixo nomntu, nguYesu Kristu. Amen. Now ndithe xa ndifunda incwadi yeBhayibhile namhlanje ndiyafika ndadibana nelizwi uYesu Kristu ethetha kabuhlungu esithi, "Kwezi zinto nindikhombisa zona akho litye liyosala phezu kwelinye lingasekho." Incwadi yeBhayibhile waxolela uyothandaza ngasese, waphuma ebandleni kudunyiswa. Ewandaba bangcwele, sesimdumisa ngoThixo usekhona nangaphakathi. Amen. Kuba hleze siyamdumisa sonke, kodwa akekho ngaphakathi, waphuma kudala. Bangcwele, ndifuna namhlanje umntu nomntu azikhangele ukuthi Thixo usekhona nakungaphakathi na, ungathi kanti waphuma kudala. Amen. Ngoba uThixo uyaphuma bangcwele. Lapho kumdala khona, ithi incwadi yeBhayibhile, kahlali. Lapho kudlalwa khona, kahlali. Lapho kukhona ukugqugqugqa khona, kahlali. Uyaphuma bangcwele because akafuni ukungcoliseka linene. Ithi incwadi yeBhayibhile, ngenye imini kwakunesityebi noLazaro. uLazaro wayehlupheke nezilonda, ekhothwana zizinto. Isityebi sasithi wayithi uLazaro zatye atye imvuthuluka ewe esityebini, which is inquleyo. Now incwadi yeBhayibhile ithi bafa bobabini laba. uLazaro wanika kakhulu uThixo ukuthi isityebi singenangxaki naye. Ekubeni babefile, ithi incwadi yeBhayibhile, uLazaro wahamba wayohlala esifubeni sikaAbraham, kodwa isityebi sahamba sayothunjelwa
emalangatyeni omlilo. Kuthiwa sasesicela noba uAbraham asiphathele noba ngamanzi njengesandla. Nawe bangcwele, ndifuna ukuthi namhlanje ubutyebi balo mhlaba abusoze basenzela nto. Sidinga ubutyebi basemazulwini, ngoba khona itye liyosala phezu kwelinye lingasayigcini. Akhathaliseki noba urich kangangani, akhathaliseki noba akho nto uyidingayo, but when the spirit of the Lord is not with you, akho litye liyosala phezu kwelinye lingasayigcini. Bangcwele, uyaphuma uThixo ebantwini abangazi ethi incwadi yeBhayibhile, ingalo yam emfitshane bengakusindisi, kodwa ngenxa yezono zenu enizenzayo, izizwe ezindivalelayo ukuba ndingafihli umntu. Ngoba uThixo intsikelelo yakho wayikhupha kudala, but because of your sins asikwazi ukufikelela kuwe isandla sikaThixo. Athi indlebe yam ayinzima bengakuvi, ngenxa yezono zakho zizwe ezindithintelayo. Indlebe kaThixo iyakuva ukukhala kwakho, kodwa because of your sins umile uYesu. Uyaphuma uYesu bangcwele, akahlali lapho kude kakhulu. Bazalwane baze bathandaze, bashawute kakhulu, batsho nezilwimi, abasamva ukuthi akasekho. My God, kuba these days kugcwele ii-pretenders. Abantu bayapretenda evangeli kaThixo, bapretende as if bayamva engekho yena umnikazi wendawo. Kuze kuprofethwe ngegama lakhe engekho, kushunyayelwe ngegama lakhe engekho, kupreyizwe